Durante jogu, ha'u responsabilidade tomak ba kolega sira atu fallansu ruma iha jogu nia laran, ha'u kapitaun mak sei foti responsabilidade kona-ba ida-ne'e. Ami harii klube ne'e para ami-nia amizade ne'e, bolu malu mai hamutuk para metin nafatin. Ami husi Cavalinha MB. La'o desportu, bele! Maluk desportiva sira, hamutuk fali ho ha'u Nia Gomes iha Lala'ok Desportu Bele. Maluk desportiva sira, hanesan ita hotu haree, agora ha'u iha kampu futsal Timor Lodge. Ita sei bá koñese ita-nia feto maluk iha klubu futsal iha Dili laran. Maluk desportiva sira, lalika lakon tempu barak, mai ita bá koñese sira. Maluk desportivas, agora daudaun ha'u hamutuk ona ho ofisiais husi Klubu Futsal Feminina Caparinha, ne'ebé maka iha ha'u-nia sorin, mana Mana Muti. Ho maun? Dong. Oke. Entaun, ita sei dada lia ho sira kona-ba lala'ok husi Klubu Futsal Caparinha ninian. Di'ak, belun Muti. Entaun, ita haree ba klubu ne'ebé maka ita-boot sira harii ba, ita bele hatene inisiativa husi formasaun husi klubu ne'e rasik? Di'ak, inisiativa husi ami harii klubu ami-nia Caparinha FC. Kuaze ami-nia jogadór sira-ne'e mesak ami eskola hamutuk de'it, uluk ami sekundária eskola hamutuk de'it. Jadi hanesan desde ami tamat SMA sekundária ne'e, hotu-hotu fahe malu ka lae, tanba barak balu bá eskola tiha iha rai-li'ur, depois balu iha rai-laran hanesan sibuk eskola, balu servisu. Jadi hanesan ami harii klube ne'e para hanesan ami-nia amizade ne'e, bolu malu mai hamutuk para metin nafatin. Depois hanesan be, saida, bele halo ami hanesan kumpul fali mai hamutuk hanesan. Sin. Entaun, se kuandu kolega sira mai bolu malu mai treinu, buat sira-ne'e iha difikuldades ruma ne'ebé imi hasoru ka lae, hanesan ita haree ba tempu, tanba ita kan, ita hatene katak ita balun estudante, ne'ebé oinsá fahe tempu ho bolu malu hodi mai treinu? Sin, tanba haree ba tempu, balu eskola, balu servisu tiha ona. Jadi hanesan karik hanesan ami atu jogu ou treinu, ami marka kedas tempu ne'ebé mak ami atu treinu, hanesan marka antes kedas, depois tanba sei buka hotu kampu buat sira-ne'e. Jadi hanesan marka tempu kedas, depois hotu-hotu buka kedas tempu, hamutuk mak ami mai treinu hanesan. Entaun, fila fali ba maun, oinsá ho karik ita haree ba fardas ne'ebé maka ita-nia jogadór sira uza, ida-ne'e kan uniforme. Ne'ebé karik iha ema ne'ebé mak apoiu maun sira no mana sira? Sin, obrigadu. Iha ne'e ami hetan apoiu husi kolega ne'ebé mak husi Koléjiu Paulo VI Dili, ne'ebé mak balu bá servisu iha Inglaterra, Irlandia, iha Austrália, ne'ebé mak fó suporta ba ami, ami Klubu Caparinha. No mós ho ami rasik, ho ami rasik inisiativa rasik, ami mak tuur hamutuk, kria enkontru ida, ami mak buka osan rasik, ami soe, i depois ami halo oinsá, ami kria ami faru ne'e, ami halo ami faru ne'e iha Indonézia. Di'ak maun, ita hatene katak ita harii grupu ne'e la fasil tanba iha grupu quer dizer que iha ema barak no ema sira-ne'e ho jestu ka ho hahalok ne'ebé la hanesan. Sin, karakter la hanesan. Entaun, oinsá se kuandu ita hasoru karik kolega balun ne'ebé maka la tuir saida mak ita planu ona ka prepara ona, saida mak ita-boot sira halo hasoru karakter sira ne'ebé mak la hanesan hanesan ne'e? Tanba ne'e ita ko'alia ba ona karakter, tanba ne'e ita pasti ema ida mai karakter la hanesan, diferensia. Diferensa. Tanba iha ne'e ekipa ida Caveirinha ne'e, ami sira-ne'e, iha tantu feto mane tanba ami mai husi Koléjiu Paulo VI hotu, alumni Koléjiu Paulo VI 2014. Tanba ami mós mai karakter ida hanesan. Ne'ebé grupu ne'e inisiativa ami mak harii. Ne'ebé atu oinsá, karakter atu hanesan, hanesan, ami tenke halo apar malu. Para ami mós lori Caveirinha ne'e ba nafatin oin. Tanba se ida sei la apar malu, tanba se ida klubu ne'e ita labele lori ba oin, tenke ser apar malu para klubu ne'e ita la'o ba oin. Sin. Klaru. Entaun, fila fali ba mana. Oinsá ho planu ba futuru husi klubu futsal feminina ida-ne'e rasik? Di'ak, ami-nia planu, ami marka tempu, ami sempre buka tempu para treinu hela de'it. Depois se karik iha oportunidade, ami hakarak hanesan jogu hamutuk ho klubu seluk ou bele di'ak liután ba internasionál. Ai, kapás tebes. Entaun, ha'u bele husu karik iha ona torneiu ruma ne'ebé maka klubu futsal ne'e rasik tuir ka oinsá? Kona-ba torneiu ami seidauk tuir torneiu ruma, maibé hanesan ami hala'o jogu amizade entre ami bolu kolega husi eskola sira seluk, depois ami halo hanesan jogu amizade. Ne'e ami hala'o dala hira ona. Maluk desportiva sira, ida-ne'e mak ha'u-nia dada lia badak hamutuk ho ofisiais na'in-rua husi Klubu Futsal Caveirinha. Nafatin akompaña Lala'ok Desportu. Bele! Maluk desportivas, agora ha'u hamutuk ho kapitaun rua ne'ebé maka inklui iha Klubu Futsal Caveirinha FC. Mai ita dada lia hamutuk ho sira. Di'ak, belun. Belun nia naran saida? Ha'u-nia naran Sara Freitas. Oke. Ha'u-nia naran Neti Ribeiro. Oke. Entaun, ita husu ba Sara, kolega Sara, hanesan kapitaun, kapitaun un? Sin. Sin, kapitaun un iha Klubu FC, Klubu Caveirinha ida-ne'e. Oinsá ita-boot nia tátika wainhira dirije klubu ida-ne'e wainhira hasoru klubu sira seluk? Sin, ha'u nu'udar kapitaun Caveirinha un nian, ha'u durante jogu ha'u responsabilidade tomak ba kolega sira, atu fallansu ruma iha jogu nia laran, ha'u kapitaun mak sei foti responsabilidade kona-ba ida-ne'e. Se karik iha fallansu ruma iha ne'ebá, bele konta uitoan hanesan saida, por ezemplu? Hanesan sira joga balu kolega ruma monu ka, ou falta ruma iha kampu laran, ha'u nu'udar kapitaun, ha'u mak sei deside atu kolega ne'ebé mak atu xuta falta, ou atu hasai kolega ne'ebé mak iha lapangan laran. No ho kolega Neti hanesan kapitaun dois, saida maka ita-boot sente wainhira dirije iha klubu futsal ne'e rasik? Ha'u hanesan kapitaun segundu, enkuantu ha'u ne'ebé kapitaun primeiru la marka prezensa ne'e, entaun ha'u mak toma konta ba jogu ami-nian ne'e. Karik nia sibuk ou nia labele partisipa, entaun ha'u toma konta. Hanesan mós hanesan ohin kapitaun primeiru ko'alia ne'e, karik jogadores ruma ne'ebé maka hanesan monu ou buat ruma iha kampu laran, entaun ha'u mak responsabiliza sira. Entaun, wainhira responsabiliza ita-nia jogadores sira iha klubu ida-ne'e, sente difikuldades ruma iha ka lae? Iha, iha. Hanesan balu di'ak ida hanesan balu mai hanesan la on time, balu hanesan joga ne'ebé mak hanesan ladún halai, ladún bele, tenke ser hadi'a sira ka lae. Di'ak, belun Sara, wainhira ita haree difikuldades ne'ebé maka ita hasoru durante jogu ka durante eventu ne'ebé maka ita-boot sira hasoru ba. Difikuldade sira-ne'e saida mak ita-boot sira halo hodi hasoru difikuldade sira-ne'e? Difikuldade ne'ebé ami hetan ne'e mak dala ruma ha'u nu'udar kapitaun i ba feto. Entaun feto ne'e ita hotu hatene katak ulun moras uitoan. Hanesan dala ruma joga ne'e mai, ami joga jam 4, maibé kolega sira balu mai tarde. Entaun ne'e mós preokupasaun boot ba ha'u. Entaun ida-ne'e sai difikuldade ba ami. Dala ruma kolega sira balu eskola, entaun sira labele mai. Depois ami mós la barak ida, iha uitoan de'it, ne'ebé dala ruma ami hanesan taka malu de'it. Ne'e mak sai problema ba ami. Iya, ne'e. Entaun, tanba ita hotu-hotu estudante, jogadór sira-ne'e maioria de'it estudante, entaun bele difikuldades ne'e iha liu tempu. Sin. Ok. Iha liu tempu. Ok. Entaun, fila fali ba kolega Neti, oinsá ho ita-boot nia tempu? Karik, oinsá ita-boot maneja ita-boot nia tempu hodi fahe entre eskola no mós inklui an iha klube ida-ne'e? Di'ak, ha'u fahe tempu eskola ho ba joga iha Caipirinha nian ne'e. Ha'u eskola komesa husi 8 horas até 12 horas, entaun ha'u-nia tempu free ne'e husi be 1 hora tun, 1 hora mai kraik ka lae. Entaun, husi ida-ne'e ha'u bele fó tempu uitoan ba Caipirinha nian ne'e. Sin, joga. Entaun di'ak, obrigada barak ba kapitaun na'in-rua nia tempu. Maluk desportivas, ida-ne'e mak ami-nia dada lia badak nafatin akompaña Lala'ok Desportu. Bele! Durante jogu, ha'u responsabilidade tomak ba kolega sira, atu fallansu ruma iha jogu nia laran, ha'u kapitaun mak sei foti responsabilidade kona-ba ida-ne'e. Ami harii klube ne'e para hanesan ami-nia amizade ne'e bolu malu mai hamutuk para metin nafatin. Ami husi Caipirinha MB. Lala'ok Desportu. Bele! Maluk desportivas, iha ona ha'u-nia sorin treinadór husi Klube Futsal Feminina Caipirinha FC. Entaun, ita dada lia hamutuk ho nia. Olá, maun, di'ak? Di'ak, mana. Entaun, maun, hanesan treinadór, maun iha ona esperiénsia ruma kona-ba futsal ne'e rasik ka lae? Sin, ha'u iha esperiénsia joga futsal, tantu kampu boot. Iha esperiénsia ne'ebé mak ha'u iha, ha'u koko atu fahe ba sira, atu nune'e atu treinu hamutuk ho sira, hodi ba oin ho di'ak. Entaun, maun, husi futsal ka klube futsal ida-ne'e, maun karik iha tátiku ruma ne'ebé maka implementa iha klube ne'e rasik ka lae? Di'ak, iha esperiénsia ne'ebé mak ha'u iha, ohin ha'u fahe ba sira, maibé ami koko, ami servisu hamutuk ho buat ne'ebé simples, ne'ebé mak ohin ami halo. No, maun, oinsá ho difikuldades ne'ebé maun hasoru tanba ita hatene katak sira feto, feminina ne'ebé karik iha difikuldades ne'ebé maka maun hasoru wainhira hanorin jogadór sira rasik? Di'ak, iha primeiru, tenke hanorin sira kontrola, pasa di'ak, i depois tenke ser fokus. Hanesan maun treinadór, maun forma ona sira hasoru klube sira seluk iha jogu ne'ebé maka akontese ona iha pasadu. Esperiénsia saida de'it mak maun sira hasoru iha jogu hirak ne'e? Di'ak, iha ne'ebá iha esperiénsia barak ne'ebé mak ami hasoru, primeiru, ami falla, fallansu, depois iha ne'ebá ami koko para atu hadi'a servisu hamutuk para atu buka tempu oras, atu kolabora hamutuk ho sira, atu treinu hamutuk, hodi nune'e, hodi ba oin ho di'ak, iha parte pozitivu mak sira on time, buat hotu tuir treinadór nia hakarak. Di'ak maun, ita haree ba prestasaun husi jogadores sira ne'ebé maka maun treina durante ne'e, karik maun iha jogadór ne'ebé mak maun favoritu, haree liu ba sira-nia prestasaun durante treinamentu? Di'ak, iha ne'e jogadór ne'ebé ke di'ak mak iha ne'e na'in-tolu kedas, iha Nilda, jogadór ekipa nasionál, i depois Sara, ho tan Ika. Sira. Entaun, quer dizer, sira bele fó fali ezemplu ba sira-nia kolega sira seluk. Obrigada ba maun nia tempu. Maluk desportiva sira, ida-ne'e mak ami na'in-rua nia dada lia badak hamutuk ho coach husi Caipirinha FC. Nafatin akompaña Lala'ok Desportu. Bele! Maluk desportiva sira, agora daudaun ha'u iha Areia Branca, ita sei bá haree no dada lia hamutuk ho jogadora sira husi Caipirinha FC. Nafatin akompaña Lala'ok Desportu, bele! Maluk desportivas, agora daudaun ha'u hamutuk ho jogadores ne'ebé maka inklui iha klubu Caipirinha FC. Agora ita sei bá dada lia hamutuk ho sira kona-ba sira-nia esperiénsia wainhira inklui iha klubu ne'e rasik. Halo, di'ak ka lae? Di'ak, ha'u-nia naran Diana. Ivanka. Oke, kolega sira, wainhira ita inklui iha klubu ida-ne'e rasik, saida mak ita-boot sira sente? Em primeiru, sente hanesan kontente, tanba ne'e hanesan grupu ida ne'ebé ke atu halibur malu husi kolega sira antigu, ne'ebé mak eskola hamutuk, balun sai ona ba eskola iha li'ur, i fila fali mai. No ami liuhusi klubu ida-ne'e, ami bele halibur malu fali ami-nia kolega ida durante antigu nian ne'e. No antes ita inklui iha klubu ida-ne'e, karik ita iha ona esperiénsia joga bola antes ida-ne'e? Atu dehan kona-ba esperiénsia joga bola, la iha, maibé atu tuir hela de'it kolega sira bá joga bola, iha. Oinsá ho kolega Ivanka? Sin, pernah tuir iha Beriña, torneiu Beriña. Esperiénsia uitoan-uitoan iha. Entaun, kolega sira mai iha ne'e hodi haklean mós ita-nia esperiénsia ba futsal ne'e rasik. Ita bele konta uitoan ita-nia atividade, quer dizer, além de tama iha klubu ida-ne'e, joga futsal, iha karik atividade seluk ne'ebé maka kolega sira inklui ba? Di'ak, selain dari atividade futsal ida-ne'e, ha'u inklui iha Asosiasaun Arte Kultura Timor Furak, hanesan dansa kultura. I depois, iha mós atividade ida ne'ebé ke entre grupu rua, Timor Furak no Mochila, harii hanesan organizasaun ba eventu ki'ikoan ruma ou eventu boot ruma. Oh, oinsá kolega? Ya, ha'u tuir atividades ne'e mak taekwondo ho motocross ne'e. Oh, kapás tebes. Quer dizer, husi atividade pozitivu sira-ne'e, ita haree katak ita tempu ha'u sente hanesan limitadu tanba iha atividade barak. Oinsá kolega sira-nia maneja oras, maneja tempu wainhira hasoru atividade sira-ne'e hotu? Sin, ba maneja oras nian depende ba ida-idak nian. depende mós ba atividade ida ne'ebé ke hala'o. Karik FC Caipirinha treinu iha oras hanesan ne'e, hanesan ne'e, entaun tenke hatuir mós oráriu ida ne'ebé ke dansa kultura nian iha. Oinsá ho kolega? Ha'u sei fahe tempu, i haree mós tempu hotu. Ida ne'ebé maka sei importante duni para bá, oke, ne'e tuir. Kapás, kapás. Entaun, ita haree ba atividade sira ne'ebé mak pozitivu, kolega sira inklui ba, karik ita iha mensajen ruma ne'ebé maka atu enkoraja ita-nia feto maluk ne'ebé maka iha liur, karik sente ta'uk ka sente moe hodi inklui ba grupu sira-ne'e. Iha mensajen ruma? Di'ak. Husu ba feto maluk sira, labele moe atu espresa imi-nia talentu. Hanesan futebolista, karik imi moe, labele ta'uk, no espresa nafatin. Di'ak ka aat, neineik-neineik, sei bá oin. Yes, oinsá kolega? Ya, ba kolega feto sira karik, labele moe atu koko. Tenta nafatin ba ne'ebé mak ita hakarak. I hatudu ba mundu katak ita feto mós bele. Oinsá ho kolega sira-nia jogadór favoritu iha nasionál ka tantu internasionál? Jogadór favoritu maka Megan, númeru 10, husi Amérika nian. Oinsá ho kolega Ivan? Ha'u-nia be favoritu mak Alex Morgan, númeru 13, husi Amérika nian. Wow. Entaun, ita haree ba jogadora favoritu sira-ne'e, ita iha mehi ka lae, hodi sai hanesan sira, karik bele joga internasionál se kuandu iha oportunidade? Karik iha oportunidade, tenta para atu bele sai hanesan sira. Sei hakarak nafatin, para iha oportunidade karik bele bá oin, oke, ami prontu bá oin. Oke, obrigada barak ba kolega sira-nia tempu. Maluk desportivas, ida-ne'e mak ami-nia dada lia badak, nafatin akompaña Lala'ok Desportu. Bele!